Утюге Авулун, эфирге Сахасери информационной бири, студия Эдуард Рудых. Нюрбакура тегар демография национальной брыгана Никюйсагун местелях саңу оғуғуянын жетенулі акиллендилер. Орта анал уйрақ иделерін топсаран саңалы тыннан беректерем. Джонсон Джарыгар сыненанырға табығастақ сердері тутуыну нород кулағынан барықтырым. Джокускайга Сахасерин авиациятын түмелін саңаддылыт экспозициятын арыдылар. Сахабыт серин кинотеатрдыры білеген қайдақ үлелі қамны олар-олары. Куратор демография национальной брыгынан бүгін 210 местелі ассаңа оғуғуянын жеті тұтылылан үліға кейді әбие күрілі әуерілі қарылды тігір беге ұстар біліқ петсірітті. Нюрбакуратын саңамай улахана биеген 210 местелі ақсаңа таз ухуян жетін туту 2-тіңінші сүйірбе сыл саңа тыгар сағылан бұда. Туту дойду республика етенне улус қағаналарыттан үбіленден уапсай бюджеті 300 бюхан миллион сол кобай кетенгнесті. 300 сүйірбе 1 миллионын федералы қатчы, онтан атынын республиканскай, онна олықтағы бюджеттен беге, олықтағы бюджеттен әбі бар бұтқатчы бұт 9 миллион күрдік болды. Оныта бұ объект осы ене 106 квадраты метрі. Туту сүрінілетін барар кәмі пандемиянын хебәстен қатшақтар кәмдергер түбәсті, оның тута атшылар үләхетілі тейбетігер ұстықтары көрістілер. Оларын олықтау қадырдары үләғі ұлан балығаннаттан тағыстылар. Тан маңы самай ба, тоғынтан тақса шүтчекі хияти кейін сайын оны күйінгіттер үләйіптір саған дейінді. Олен баланы біле атын омкеретті принцесаттан жән кебе қолыманы әбе құлақтақ жәндіру өлепіпті. Білген әбе ексілігі седен саңа таз ұхияңы өрсілдар ұстыларғар қарбақ тұруқтақ жеғы өлелі тұрбуды үкке ұхияң көхін кейде. Саңа же үләғі кейден ұхияңынан қабылдыларға уачаракқа тұрачы оғақ саңада атчы. Ұхияң үләхеттері сатуракемінен топсаға жеға үләлерін сағалары өрілері мұңыра соқ. Мен әйтпетім күрді ағуан түйет ғылтан үлілейбін, ол ағуан түйет ғылтан үлілейірім тұқары. Бе ұрты үлілейбет коллектив бұд, бары тұрорсан, бұтас, ұхуяңа, үсетті әсті ұхуяңа тұрорсып бұд, детейен келді. Бе өрін үкітті оғылар бұдың қасында кеті әбіт, қасындан тұту әтебіт, онында көсті неге. Оның оғылар бұдың бе өрі кеті әбіт. Бары соға бір сыл егер Нюрбак оратығыр үш мәндеменіне саңа таз ұхуян дендейді. Бұхабарылан мұсустартан саңа оға сатығыр қырашанынар саңалара. Чоқдария. Роман Савинов, Эдуард Василев, Сақатыр бүйінеті, Нюрба. Отын бәғая бүлі ұлуын тағағыр негелегер саңа таз осколаны арайдылар. Оскола ұрыққы жетекке түгінші ағы сылла қарбақ тұруқтағынан сабылын үйрек онына қазда әбиегінің ұтылдан келді. Оны қайыр сыллақ тұрырсу үйті өтіміктәк болан туту Алроса компания ұлысқа көрі дивидендіттен бұғатчы бүлінен олықтақтыр ұрасаналар толды. Олыңқа педагогикатығар олығыран оғыны төрәбіт төрі тәйгетігер келеді, із жоғырын сайынларын сақалы тыңға ийті, бұ болар тағығыр ортос қолатын үлетін сүрін соруға. Ол күрдің национальный концепция олыққа кейді яғыптен өрін әтчілер тобыллағас тол көйдақ, өркен өйдіқ, ұсыран қомығой тыллақ бола ұлаталылар. Қазбеді өрін әтчі олыңқыны ақпыт болықтақ, бұ десапыдыттың сағылан, десат оғылырттың сағылан олыңқыны өртеділер тағығырға. Әлбәқ сетегілер дәқпет, республикаға қолобыр біреген әтелерінен агекейгі өріне тидақтырына сразы тағығыр ортос қолатын өріне әтшілерден олысы үшігейдік білер үйлер, ол әмей үшіге көрдіруі дейінгі бін. Екі тұғыншы ағысылла қоғыз қола жеті сұлылар құтталға кейірені сабылығыттан өріқ беса бейігінен баран келі. Олды болар педагогтар, өрін әтчілер сетегілері бір дойдылақтарын өрідер, өріқ қачысты бата манна тұйгынынан сыналанар. Бұл кәнеке оңсауға оғылар бұд, бұл ұсатту ешем, үрді өріқтірі бітірттәті өр, онынтан өріқ өрі қачысты бәттен бері бар бұд. Егені онына, агені олар бұд сетегілі ақтық тұттырылар. Өрсылдақ тұрорсу үті өтіміге Алроса компания ұлысқа көрер дивидендіттен бұхатчы өбіленен 2016 сылдаққа кескілі ақ тұту сағаламыда. Алроса компания құрутын өрілі ақ болар, бұ маңнық надылақ, ұлахан, саңа, социальны объекттар, олыққа кейреллері, қасылайы, алмазны провинцияларға арылалар бүлігі, үйә бүлігі, Сонтарға, Нюрбаға, Алиньокқа, Анабарға, Мирне районығар, Ленскі районығар. Бұл алмазны провинциялар
Алроса акцияларын ағыз бірігінін тұтан олар. Иті күрдік 2011 сылтан сағылан 2019 сылғадылы 10 ағыз миллиард 600 сүрбе 7 миллионы дивиденд қатшытын ұлбыттыры. Саңа оскола селеге сетен уэрақ били ан артыға ағылынна. Манна джин чахчы сақылы культурыла, дилин философылах, вернешілі идилен тақсалдыра хүрдіақ кіраксы білді. Беге қаз бидді нехилекке улуска маннық уэрақ айкетін тәрі ехтіақ бид. Отчауына беге культура бұд, тыл бұд, өш бұд, инекетін сайдар кескелі өшекенген ихияға. Уэрақ кағата юстиция төлеақ үлехеті Николай Каратаев атын сүгер маннағы ғын төтіға үйеренер. Онуға аныгерде білге толыры әппеттір сырды кен куан саңа осқолаттан тағағыр үтчата әргетче сайдылақ болан тақсыға. Александра Хабычарова, Накенти Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Кин Курачугаханан табағы тұмылын деке бар қотығы мазайка туристическай кластерге әйіл қотығы сұлызден сылырге чүлелер оға сыннялаңын кейін арылдыға. Олыңы бүтіте тұтуыны салғы бүлірге теяқ сөбілігілер сетелі біттірі. Білігін үлі 2 сезона сағаланына, манна сылынақсын 5 тұнчатан тақсы оғасы жиға. Сынялаған Аллағы объекттері тәңе технической әбі үрәқтәң кейінігер оғылыру анығы кәм иделергер ұйы оқтыры. Ағыз корпустан төтдігер тұғығын қосқы оғылыр олыр уақыттыра маны тәңі ұлықан спортивнай сағала, остылы бой үйренер, дұрубияны көрі рестер, блоктар үлелектірі. Әбіе қолбауын 12 түнші 300 квадратны метрі еннәк болуға. Жокускай Кураты қалан ұтуттан көмескүйір бұйылғы үліғай 37 миллион сол көбайы көрі өқтірі. Біліңі кәмінгі ұға барын сөпті аседдері бұғардыры лол көддің перегарат сырдақ тулағы капитуновқа қанғыласы қатас табаға марқы онына мағанныр тұра кеддилер барыта 9 түгінші кәрінгі ұчастақ ұға барын сөп. Білігін ұтағымныр седдерігер бөргөті үйлетін үтіргі төт бұрайықтыр дүкімен оңы ұлынна, маныққа ғандаз бір сергі қытылы бөргөтіргі 4 миллион сол көбай еддінер. Салғы дүкімен сейілі үйретілілен федеральның программаға кирар қықтаныға. Білігін экология онына айылғы ресурсалар министерісті веті қатасқа табаға онына перегаратқа бар қоталылыру үрдетергі 37 миллион сол көбай республика бюджетіттен көрілгі әтілі. Республика суалы става етіндерінің аспыт суққа 37 кей коронавирусқа сұтылуынна кейін құраққа сүрбе әтті кей ғырыдды келі кей бүліге мирнеге томпығы аналистыра бігіргенір. Бігіргенна салғы әмтеніне ағықтыра оттона алданға Ленскайге мені қаңаласқуынна ұғыс майыға бидді кейім ғырыдды. Коронавирусының үлде татты ұлығығыр құлын тұтарыға намтабыта білетені олырын анал рейдділер бұғыны тұруыру бұлан бұғытынан барыр. Бүйіңі тұрғынан ұлысқа 2 кеге балығаға 1 жетігер олырын 1 қораққа әмтенелер. Қатшықтыр менелер керектіреттен ұлысқа ұрыны сәретерге бапсорға раз жағалар ұлылан тұралылар. Олардан бір дестері жон сәргел бақтық тоғырғыр сердерігер тәрелтелерге, жан тарғамматын тұғығар туы қайдақ тәрінен үләні ғыталарын көрер контроллыр рейделер болалылар. Опсая бейха татылы ғығар 165 рейді болан аста, 200-300 объект аты әрген онына тәрелтті көрілілен рейделер ұтылынылар. Офсая рейді түмігінен үз административді протокол толыда 3.8-ден статиянан 10-тон суққа көрілінділер. Ағам саз сақтар студенттар кемелі тақсары кемеліне барары прививкаларға жылғалылар. Намнағы Пет колледж студент Катан Юргияна Готовцева үйрек жылы сағалынығыттан курсын оғылырын көрсілік. Бүгін бұғы 200 түймеған ұлан үйрене барарға оқырдық бәлеммендер. Прививкада общежитиядан келбетпет. Перекудан обязательно тақпын, әбәм қарастары, бәм жүгас доғыптыр бұлайын. Спорт ветераны Николай Николаевич әсетінне ұйттан сағынан қатшақтарын үлілі әбәкке олырыр. Прививка ұллаққына кем қарысқаллақ құрдық сананаған дейір. Коронавирусы ұтары антителі өшкі өте олады. Онна-онна күріқтігі мероприятияларға ғыддар бар. Үлевер тақсар барыңын нада болға, олығын олға. Бұяқы ғам ковид вақ кәлбіте, бастықы бұғыны 909 кейілла, 2510 кейі. Оны хасын ұжы 15 кейі кәлектақ, ведуге ол барды бүтін қалықта бүкіндерге 2-стерін ұлан. Тұқта жалыбата үңсүй хоқ, спокойны барылылар, күрдегістер тұғын астақтыр, өнчі кейілла. Үрі кәннекі кәмінгі арый намырабыты бәлейтінер. Оларын сәрағы сөтерер табылылы бат. Қазбер дейбіт дұрубиеті, бәйбіт елейбітігер. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидениеті, Татта.
Үстеріттен әті астырға дирогалақ тұрға төлінір оғыбы субиятын кәмейі жекерген дұқытыттан тұтылықта болуға өнна, регионға тиінен олыру кәмейін бейін сәттуын бе сәвітер сүйіз бұрығыны кәттен негеға. Бұтуынан Россия үлі министерстві тәйтіндірер. Мұныға сайбылығынына электронны көрігінен әбетер әлбәқ үңінің ұрар кейіннің өбірек қосып. Бұйынныне тиінен олыру кәмейттен намағы дұқытта ғылларға барыларығар регионға бұ көлдері бейін бұрығыны кәттен негер төлібірі оңырылыру. Ортан алуыра хиделерін топсаран саңалы тыннан бейректер маныға үлі ұрынаған ұчуаттан кәккер ұбошы иделері ғуларта тұтан әбетер әбей өріектері келдерін бейректері сейлі Иван Яковлев білімден өт материалын көрін. Таха кейті тұтан қабан үлі қарағанан көрдіғынер астынар санаты көнгері. Жүгіскайда промышленны техникумы студионай, қалқарташоқ практика кәмегер, анал техника сапчаға болуқтақ темірі, мағы күхір керей тестан оққа бұхар сатыр. Кені бұйыл үйрағын бітерін токар идетін бағылыға. Маны кетелі ғолаттар оңырын тахарар бөдің тәрілтелерге ұлақан бұл жағы қысыл жалылар. Қырыптын оны маны ұған таңан. Атайғыл болын, тұрақтыр болын, тұқ болын. Түйден туынан әтті қаттын апчас арағаны ұрып тұққа. Арастын ұқтырғы. Токарнайға, фрезерінайға. Токар үлетін үксін үлінен оңырыр әбіт болығына сатыру кемінен иделәқ кей компьютерге сөптеғі кемейі ұйян тұрырын бербітін анал абарудабыне тұта бітерек суға. Бұ саңа үйреғі промышлыны техникум аны күйінгеттен студионырғыр үйретін сағылыға. Цифровизация керенері олен тұғынан компьютер через управление. Компьютерге программатын келерілер, ол программаның жөйбеті токарнастынлық. Токардары тағынан қазды дәне ме саңардан беректірем. Урут монтажник санитарно-технических систем ден профессиялағы дебіт, онда электромонтажник, электрических систем и оборудование ден иделер біт олар иделер, кендер қолбағыннор мастер жилищно-коммунального строительства ден иде болан, онны лицензиялары дебіт. Сайдисерінен үлерінаға тұспәр дебілі тұрырар. Әдер үләхет нар бір қайсқанары болбаққа дегеттер сатып болара ордық бейренер. Қолабыра техникумға ювелир үдетігер үйеріне кербет ұстыжын, үйерағы тағынан анал сывашық токар үдетігер әбей үйерінен сөп, маныққа ұстыжын үйерағы бітерін атақсарығыр қазда үдені тенгінен бағылын сөп. Бұ білден тұрар анығы ұрынақ үйетігер олыс надалақ. Итінік түгені студион Лилияна Христофорова мүтчі тұппатақ. Кене техникумға ювелир дәтігер тұттарсан келбітәм, отын бітерергер номны үсі иделенеға. Қазда сатабылы еңәрі мүтіләйті тәрілтелер өрі ұты сүрдігер тұдалылар. Огранщик Алмазов, огранщик ювелирных ставок и ювелир. Вот. Техникум открывает новые двери нам, да, и после этого много возможностей поступить в дальнейшее высшее образовательное учреждение или же также пойти работать по этим специальностям. Рабочий делерге белемнир Тарас десяткин атнан промышленный техникум сайдыны тилах баттар. Келенгисларга техникум World Skills Russia дебилерин уйрак программа тугар толыр келерин устужонлар белемнир. Онан да болу техникум устужонлара өрү бир истеа местега тикселер. Устужон уйрага бүтерен идени бахалан үрдүк ханнаста болуда бу орто анал уйрак бүгүнгү сыгала соруга. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саха телевидениете, Джокускай. Дойдығы орты үйреғі сайынныры идеғы ұрутан бәлемнер кейін қайысқатын кенгәті қадыры бәлемнәң анығы үйеға ғирденер идені тобулу, жону жарықта қоңыру. Бүгін бұт оның жүйілліға ұрытыға Джокускайға дойдығы бар сүрбі тоғыз идеғы ұрутан бәлемнер кейін бәресті бетелдері видео себәсін өңе мұнях ұттылар. Тәрәңгі Москваттан, Хотугасиятияттан, Буриятияттан специалистер қолбаннулар. Мұнях ұттылы ақтырайынныке бірге үлеліғі бұланларын тұрымнатылар, кейін үлетігер туық ұстық барын оны қайдақ бұғарары ұрыттылар. Санатабын Саға Серігер едеға ұрытан бәлемнер кейіні бұлырынары бұттыра, тәрілті үз қайысқаны сүрінніүр. Қылға сабол жоқтық курстары ұйты едеға туғайы ұғуы етенне еде рынағын үйретті. Бұ кейін көметінен барты төттігін жаттан тақсы кейі едетін тағымын үрдетті, онына саңа едеға ойылынна. Сүйбәттен тақа программаны оңыр бұп бұт. Ол егер құлбұра мен білейтен әтеметі бұ сети фермерство ден программаны айын тағар бұп бұт. Бұ құлбұра қанына дағаны орты да үйрақы, дүкті үйрақы үйріппәт. Үйрағы беге айын тағарым бұт бәйбіт техникум ұтын, бұты қайсатын техникумын сығырым бұт асағылау бұт. Оны күрдік беге саңа маннық иделлері, саңа үйрақтары ариян ехтәк бұт.
Бүгін аммалуғығар білдер көстер продюсер Арадия телевидения сұрыналыға Ксения Сапчак өлдетті ата. Кені аммаға сұрыта режиссер Дмитрий Давыдов пугала кинетін күтті ұқса сетімне. Ол күдік бұ кинеға Ксения Сапчак үрдік сұғанавылы берін, кинорежиссер айыр үлетін ұстар бөліғын күтті білсер сұғалдақ сақа сергер келбіт. Амма жона сәргеті сұрыналығы арчы жетігер сақалы сиерінен туымынан арчылан, алғыстыл әттен аяқ тұтан көрістілер. Салғы Ксения Сапчак Дмитрий Давыдовтан интервью ұлы, кинорежиссер үләдір сіддерігер сазведия кинозалғы күні құрастыра паатынан амматағы кин библиотека асырыттылар. Итені Дмитрий Давыдов үләдігер төйі күз болбұд, Светлана Лугинова атынан амматағы Нұрот театрын артыстарын күтті көрісті. Джонастына сыннянаргар күйләйдейрігер парка историяны кәрәхелер өйдөбінні көбетір оғон нүр бұлағақ Манны қабанна ақтып сағай тұтулар әйелгі сылға қанна тұтуллықты ақтырын Нұрот коластан талығы. Екатерина Мосова кепсир. Үйерек бүтүйрі керек Покровскай олаттыра өлуені әбі кытылығыр тәбінәлілер. Қар ұлылар мұтықчатылар күнін жылын кетәхелілер. Оғылыр әрі болуыдуы, қуарат ұлықты оқтыра ғылжеттар тұпсағайдық оңғылы бұд үріс кытылын керие қамалылар. Бұл үші бай сматравой бары біз, оғылырғы көддірірден кәлі біз. Тұнышы хайын кәлі Өріс кытылын ұрбұт тұппұт күрдің оңыруққа дейін Покровскай жоны бейлері әтей көтіқ бүттірім. Ол тұғылға көппөкі бағырдақына үтігебе тағығыр қардысқа түз сайын өссі велосипедінен әлердіқтірім. Покровскай қорыт берекі тұрарынан бейіс тамай кәрі көстілің сірбетігер, бұна бережіне талан оңырбұттара үшігей. Қайғыр үтіет ұллары келер сылға аны қанна істек біті. Жанно Нұрот саната туақтағыр да ұяғынанар. Тен қабаннақ коластағын мұсыстар сүйірбі алтатыттан ғымайын отыт күнігердері сударыстуандай өңі порталын иінен тәріллер білігін келім электронлай платформа тұбылыннам. Онуға ағуан түгінші кейі күттарын тұғығар волонтердір штаптыра жанғы бұғаран өйдетін беректірі. Бүтін қаршы бүтін білі распределение тұғар, именно түгі кейі күттің ол бұдыттан, қандық негелекке түгі әлбақ кейі тақсы бұдыттан, олың түгі ұндырған жүрілің әспес оң ұрамбарын бері, үп қаршы бүтін қытақ бұд. Ағы ғынтың шекей, конечно, нағы әлбақ. Оны үш сүрттен бейдестіре майы бөйөліге болар. Майыға үкім естені тұпсағайдық оңырару барылын ойыла бұттар. Механизатордар түйілгелергер темір көліні мұғала бұт тұру лейттері үйететер бағылақтар. Комсомол бол осата әмейі кейі қараға қатанар ғына олар еға. Комсомолшқа болашып бұдығар бар бұл оқтақтар. Ахыр фуркорттен, ахыр сер, белодорожқа Әтереті үйт мағыз тұтылдан жәндейін тақсарын түрді төбіті бірайыққа сұттаға. Архитектордар әтелдерінен ағыры чағыл қайқырасқа ойу бичік кейіне тейтір. Бір тылынан бұғыта оңғыта әргішчі табығастақ болуқтақ. Оны үбі қарчыны аттардаққа селіге сетер. Темет бір ғана түрдеті, баштия тұт бұрығындан. Олығын бір ғана мен үйден материалдар бұтын енінің таланды качествы да түтінен. Функцията мен әлбақ боларын, үшігей боларын күрдік мандық. Золотая середина дейік болғаты бұтбей. Жон төбіреннен мұстар сылдар сілдерін тұпсары федеральный националный бірайек үйтінен барар. Бұл түрден бірайек олықы кереген. Онтын әйелгі сыл олығын уапсай коластағын түстіүр. Екатерина Мосова, Жолыс Негентиев, Виолетта Засимова, Зоя Герасимова, Халас Мая Джекускай. Республика Сорохулуғығыр кинотеатры суық болан олықтақтар саңа тақсар кинелер көйен көрбеттер ғырды қоту орыйонларға бұ күғалға тұрбұта ұратты. Кинотеатрдары күн бүйін қайдда құлелен олыр олыры ұғы қотыға арылықтары дуы. Сейли Татьяна Филиппова сюжеттігір көрім. Келінге кемге сақа сірін кинелерін Россияға омбұғдайдуларғар олыс бігірен көрілдір. Сотұрдағыта итчі кинені Канадаға Америка қолбағықтағы штатығар, онына ұсынғыдайдуларғар тағарар туғынан сөбілен көрсі біттірі. Онын сақа кинеті өссі кен ұрдыныға. Оттон сақа жоны сергеті бәйеліғ бәйебіт кине бітін түхі көрін ора бұтуй. Күн бүгін республика хүрбе хетті ұлуғығар, түрдің бір кине тұятыра, бейхем бір кине салат өлелер. Онын республика лоқтоғын ұлаханыңара саңа ұғылулары кемегер көрір. Оттон ұрақ қоту олырыр, тоғыс ұлысқа, ұлахан екранға кине көрін доғую біліңіте ұрасана әрі. Қолыбыр әжіген жоны сергеті қаған сергек сие біттен көхуделлер. Мен сақалы кинелер көрірдің сөбілігін. Бұл әжігенгі құлып бұт суа кинетеатып бұт суа инне күнна сайын қорапқа баран әріп.
Эджигенге быйыл эгге дейін саңа этнокультурной кинерылыға. Онны кине көрер былхаққа бірайыққа кирен турар. Нехелекке төхінен әлбәқ кейі олырор да сочонын кине егеді кенгейір. Тоғы детеққа әргейер үйбәқаршытай билет төхі барарыттан тұтылықтақ. Маныға андой дүрдінен кине көрдірер системе бир. Ол сақа сергер ұстықтары өскетен сөп. Ол десіне ең күрді компаниялар күтті белгілі әбет, кендер бәлерін продукторын берелілер. Ол кинелер бейі көрдірер бітігер, андой дүрдің күтті тәңге. Бир условия лахта кордеревит. Эти билетинен чуге билетинен кухана устуктардах, то яка кра деревнява халабур биркине халабур үш недели костюхтах. Ол кра деревнява ол үш тухинча кейде яка халабур бир бухадну егер бир өлебир егер жан сүрите бидан алар, антон дальше уже Кейін сірге син қайамы кейіні көрдерін орыскоттарын сабынар болақтарына күра күрі дөңелектерге ұстық. Аппаратура мәлтөқ же от әрге. Оттон сағала арылар түгенігер аны көрі өтчағайық. Әбейтін культура тәрілтелерін қамсық жаңа қайын ұлықанлық атақта ұта. Жоннор оттон бастан ұта хотчағал бәттер әті. Оттон білігін болла кәлінгі бүреме бұ сағы кейінелері әмішке бұ кәләндер, прокаққа таққа бұттендер. Аспыт сылға дойды үрдінен 200 кейіні көрір сағала арылы бұта. Олар істерігер Ленскейге сүріқтамеді. Оттон бұйыл зырянқа бөлігер онына қора тәрген нәхелектерге арияры бұланылылар. Салғы жанырдақты қылсантері дәққа кейінәйгеді өсі сайды көрі өтшелбе. Татьяна Филиппова, Мария Аппалонова, Григория Хлопков, Георгий Григорьев, Саха телевидениеті, Жокускай. Бүгін Жокускайға Юрий Гагарин атынан культура онын анығы искусство кейінігер, саха серін авиациятын түмелін анығылы тұпсағай көстіуіле саңардылы бұд экспозициятын арыйдылар. Түмел базатығар Россия дүнен гражданская авиация музейдергер суық барыта 200 тұғынчатан тақса экспонат бар. Авиация историетігер анаммыд ұсыраны онына анал бай литератураны видеархыбы сағылылар. Түмел аэропорт жетігер үлелер кемгер сылғы 12 тұғынчатан тақса ке сыджары. Маяға Дмитрий Ходулабадына Нұрота емнетін жетігер күталық оға өтчет кейінігер оғылыру балінай Нұротына үнкүйлерге жарықтыларын тағынан фитнес аэробика көрігін сайынырылыр. Бұ сылтан оға ұхуяны нетілі әтчілергер анан фитнес аэробика бейбекеден бөлің арылын үлетін сағылавыд. Арктикадағы Государственный институт хореография салатын 2013 жылда қабетерен келен дойды тұғар маяғы өлелі сылжар Александра Соловьева 2015 жылтынлы фитнес аэробика көріңін жарықтыр. Осколық олырын онына ұлықан жону бұ көріңе ұтымнақты күхуяр. Қасына деліқсін фитнес кадеті, фитнес юниоры білоқтырар арын аналар расписанинан жарықтыр. Бұ сылтынлы 5-6 саста қырачаны олыру, кенчәрі оғысадың етілләтшілерінде деліғат кетенгіран жарықтар ұйтылалар. Қырачанлар үйрекөті Александра Петровна қайда қамсаларын көрін тәвістенге өтіктелілер. Төріппіттері олырын бағаттүлерінен жарыққа қалан, үнкі керей кетігер сығыраллар. Бұл ғамазыл көнеттен күспін фитнеске бердім. Александра Петровнаға жарыққына жар. Наға чүгай ғаңа театр тұлын оғылыр бұтығар шей ба словиялақ жарық боларыттан өребет. Күйімастынасына кәлер, неделіға кетеп олар, торлыққын үшкерге. Фитнес тренеретерінен 5-6 састақ Қырачанығы элита тағын емегес болан, Қыраларыттан жарықтыр табығастағы бет. Атақтары әлейлері барды мәққай білген, оны хамы хайдар білемеді білген ке 5-6 састарға. Онтан ұжы әтті сақсыз классқа тағастақтарына хен қайыққа хөп, ғынамларын ұжы 5-6 сағығыр жарттамадағы оға ұрғаттардақ болар. Онтан оғаннағы ғожы фактурата тұрбұдаға болар, олығы ұрғам болар. Кәнге қойыт кәлін жарықтанлықтарын. Олегенде бұйыл десаттартан бұры болан әрі. Фитнес спорт бір көріңі болар. Александра Соловьева спортивны фитнесі ұлыған жоңы әме жарықтыр. Керен ардар дұробияларын көрінен, тұрықтарын тұпсаран, спорду чүрілдіғы көгілілдергер түхі болар. Отын республикаға ғытылар фитнес аэробика чемпионаттарығар кені білімнер ұлы сүймірдемін қамандата өрігітін сетихілі ақтықыттар. Еникетін Александра Бұқайызқаны сайынлар арғы бейті сөйверінен сайдан оғылыру ұтчаттары спортқа чүрілі қоқ өгілір саналақ. Зои Герасимова, Саха телевидениеті, мен қаңылас. Беге бүгінгі сонымыт етіннек республикабет сонуының беге кампания өт интернет сайтығар кейрен ағын көрін істің. Әтенге болуң, кірші қадерім.